Manipur gi apun basakta masi thugaige natraga mangan ge namda ge haragadi Meitei sing hana namdaba sothan ba mathau tai habsi yekna basingna khangi haidana mana photo ki wafum yoja ngakchen ba si Meitei na achobo thodang ama lodun lakli aduna yekna basingna Manipur asigi apun basaktam thugai na honarak pamatamda Meitei da hana target tourakani Meitei bu sontha lakani haiba wafum duni thami ba wafum soja akemigena thambiri ba wafum dusu am sumi ado Manipur di Manipur haiba si Manipur nate oina Manipur na haiba si ngang han thon ki ba 1709 pamai bagi matamda gari bani wasa na magi mami monthoka raman digi dharma du sanga kana da thon ki ba Manipur ni that is not the word of Manipur Meitei singi natraga Manipur gi oiba Meitei londa thon ge da ba lamche koina ko gi Manipur ni thon ki bani adumaina aikoi gi Meitei singi oiba kingdom hanba Meitei leba ana hairami bani aduga masi tongan tongan ba maming mek kli hen tholamba leikre adi kang leipak haiba leikre haiba leiba mayam se masi aikoi Meitei sina nga aga leramba Meitei ni thona palamba Meitei ni thona sando omba territory du da kogi lamkhai du da nga aga le jaramba yamna maning tamna le jaramba yamna powerful oiba state amani aduga powerful oiba kangbu amani koi Meitei haise matam matam ni matungina Meitei na lenga amiba sida topa mayam ama yawraga lamba laksalappa the indigenous people mayam lamba aduga Meitei na ningthoi palaga leramba state se masida masimangni khoina India da merge tawkibasu aduna masida Meitei gi oiba leibak amani haina khoina haiba taragasu Meitei ga tanna thana ba yaroidaba kangluk mayam ama khodomoina se tangkol gi daiba dagi indigenous people mayam ama koi sinau oiba maring khangde dagi ek daiba kang loina ma kang kunchawa se kang kunchawa ji punna laina naga Manipur se oirini maduda Manipur gi thona lainga maduda koi Manipur gi apun bagi sakam du sagalaga fazana sigi lagi sidna ta na sa ina pamjaki ba kyambok lamjang kabo valley ga se masi 11,000 square kilometer ni leis hai le ba Manipur hi le Manipur gi tangkhai ma chaw ba lam amani adai shonda na Shivsagar aduga se takhel leibak yong takhel leibak means Tripura aduga yong shandana aikoi gi leibak se sondana Assam da Nagaland lomda Thibom mai ga na leiriba aikoi han mamang da tholam riba koi lon myam se masi am chaw territory ama kak leram ni ne ba Manipur se adu Meitei ning thona